Хәерле кич, кадерле дуслар. Мин карыйм, монда безнең бик күп яңа кешеләр и минемчә танышырга кирәк. Шулаймы? Беләсез инде хәзер минем исемем Гөлнара, кем белми, я рулина координатор бу штабның булам. Һәм без бу штабта бик күп кешеләр уздырабыз. Җәй көннәрдә бик күп булмый инде ул. Гомумән хәзер без командировкаларда йөрибез, сабантуйларда йөрибез, бик күп җирләргә безгә чакыру килә. Бик VIP кунаклар итеп безне каршы алалар төрле шәһәрләрдә. Менә киләчәк сабантуйлар инде иң зурлары ул беренчесе Алла бирсә булса июль Мәскәү сабантуе Коломенский паркында. Барасызмы? Шулай ук безнең Дубнага кебекме? Беләсез инде без кичә бик зур матур итеп Дубнада сабантуйда катнаштык. Без сезне бик чакырган идек, бәлки сез бармадыгыз никтер. Менә 10 кеше безнең штабтан барды, алар инде менә иң түрәдә утырттык без аны, алар безнең самое әйтмешли хәзер безнең өчен иң ничек була инде? Иң кадерле кешеләр бу штабта сезнең ишендә. Беләсезме нигә? Алар безнең белән бергә Сабантуйда иң дәрәҗәле итеп национальный конкурслар үткәрделәр. Динар, сөйлисеңме безнең кешегә? Юк. Ярар, әйдәгез басыгыз зинһар өчен һәм аларга рәхмәтлибез. Встаньте, пожалуйста, мы вас хотим поблагодарить. Мне кажется, это самый, наверное, такой интересный конкурс, когда Блесс-Дриде бегаете с коромыслом, ведра в воде, и это был, мне кажется, первый раз ты, да, почувствовал, что это такое, да? Помимо прочего, я в 5 утра встал, чтобы в 10 утра приехать в метро. Да, представляете, вот это желание. Спасибо, Айдар, Аделия, Никита. Спасибо большое. Вам хотим огромную благодарность сказать, выразить то, что вы откликнулись на нашу просьбу. Мы участвуем в гребле. Вот у нас представители нашей мужской команды. Алга, Денислам, Айдар. Ходим на тренировки, не пропускаем. Даже придумали уже логотип красивый. Приходите за нас обязательно болеть на воде. Вы сразу нас увидите, мы будем самые громкие. Я буду больше всех кричать или громче. Будет очень интересно. Конечно же, очень много разных активностей. Будет и мусульманская палатка, будет палатка знакомств, будет, конечно же, очень много приглашенных выступающих гостей. И мне кажется, это один из самых таких наших фестивалей, на самом деле, татарских Сабантуй в Москве, который посещает очень много людей и много. Вы также можете друзей своих привести и показать, что такое татары настоящие. Кстати, в Дубне у нас было самое большое рекордное количество. У нас была целая тонна чак-чака. Мы разливали всем чай. То есть там были из выступающих Дина Гарипова, Саида, Ильнар Миранов. Что касается Сабантуя, вот, например, был федеральный Сабантуй, я в прошлый раз говорил, Астрахани. Вот от всей Москвы был я один. Я от Московской области. Вот сейчас... мы были вдвоем, да. Мы были вдвоем. И вот сейчас будет Кемерово Сабантуй, там буду я точно один, наверное, да? Там я с вами не это поеду. федеральный Сабантуй. Вот за прошлой неделе... Мы будем в Москве. Вы будете в Москве, мы будем в Кемерово, потом у нас будет Нижегородский Сабантуй. У нас же Сабантуй, это же в крови, понимаете, это у нас генетически заложено. Вот. Сабантуй главный праздник для татар, это как Олимпиада. Поэтому и детей, вот, может быть, братья, сестры, всегда приглашайте на Сабантуй. Сабантуй это он такой ожидаемый праздник, так же получается. Вот. Особенно в деревнях, хорошо проходит. Вот я на прошлой неделе был, значит, в Нижнекамске, Челнах, в Заинске, и есть такой огромный Тукаевский район, если вы знаете.
да, 50 тысяч населения живет там вот. Вот 4 Сабантуя. Вот мы гуляем по Сабантую. Везде нас, как VIP-гостей приглашают. Весь татарский мир нас знает, конечно, да. Вот это, конечно, подходят люди по соцсетям, узнают, значит, автограф просят. Я помню, как вас в аэропорту встречали. Да, вот. Поэтому здесь, будьте активнее, хочу сказать. Все от вас зависит. Вот. Потом, значит, что у нас новости? Новость главная. Нам подарили 2 баяна, шикарных баяна. Еще один баян мы подарили в Казани в музыкальную школу, во 2-й гимназии. 2-й баян стоит на окне, сегодня он будет опробован. И подарили у нас 2 гармонии. У нас 2 гармонии уже есть здесь, да? Мы их подарили Уфимскому конгрессу, значит, тоже в детский дом. Вот. Поэтому у нас сейчас вот здесь 2 баяна будет, будем играть. Все-таки, наверное, мы не можем обойти вчерашнюю тему, да? Вот. Все были немного взволнованы, все были напряжены. Вот показали одни кадры в Ростове, значит, столько молодежи, видели, нет, стоят там, значит, военные, и молодежь стоит там, селфи делает, снимает. Но нужно подальше держаться, это же все провокационные вещи. Если вы заходите на эти западные сайты, если вы ставите лайки, это все остается в памяти, я каждый раз вам это говорю. Не заходите на эти пагубные сайты, не ставьте эти лайки, и, значит, будьте уверены в завтрашнем дне, в нашем руководстве, в стабильности, не поддавайтесь ни на какие провокации, что я вот хочу сказать. Ну, здесь люди перестраховались, там выпускные отменили, что-то на самом деле для поводов, для волнений, как сегодня выясняется, никаких абсолютно не было. Вот. У нас, конечно, может быть, это сыграло, наверное, роль на явке Сабантуя, да? Ну, прекрасно прошел Сабантуй. Вот мы вам покажем фильмы. Были топовые певицы там, да, сколько у нас. Вот это же наш с вами Сабантуй. Это потому что московская автономия, это как вроде и наша, и вместе с нами. У нас, значит, какие новости? Мы оформили еще один центр татарской культуры. У нас сейчас есть еще один центр татарской культуры, вот той южной части Московской области. Вот, туда входит 8 городов Московской области, вот это, значит, это все тоже при национальном конгрессе. Потом, значит, вторая новость у нас. У нас сейчас есть автономия, при конгрессе у нас не было автономии. У нас сейчас есть автономия города Домодедово. Вот она тоже полностью со всеми прилегающими, значит, городами, все это тоже отошло в национальный конгресс. Вот. Вы понимаете, да, есть отделение конгресса, есть отделение автономии. Вот. У нас были отделения конгресса, а вот теперь у нас есть и, значит, отделение автономии. Мы очень стараемся вот в интернете, чтобы продвигаться. Вот каждую неделю мы снимаем, сколько мы, по 15, по 20 фильмов у нас появляется. У нас же 4 сайта Ютуба. Вот смотрите, лайкайте. Очень ждем от вас сторисов сегодня, штаб отметить. Впереди лето, мы постараемся обязательно в следующее воскресенье собраться. Сегодня должна была быть у нас Лилия Сафина, поэтесса. Вот, к сожалению, она приболела. И поэтому у нас проявили инициативу 2 наших товарища. Раз и 2. Они выступят у нас с очень интересными докладами. Минем исем Юсуф Шангараев, мен монда беренче ел Мәскәүдә вышканың җирлекнең башлыгы, рәисе. Һәм әкрен-әкрен мин монда дусларым белән, якташларым белән, абыйларым белән, апаларым белән әкрен-әкрен монда Татарстандагы кебек зур мохитне ясарга тырышам. Мохит ул нәрсә? Мохит ул беренче чиратта ниндидер зур экосистема. Мохит ул нәрсә? Мохит ул безнең монда татарларның бөтен якларынан, бөтен яктан үзебезнең әйберләребез булуы. Ягъни үзебезнең каналлар, YouTube каналлары, әйме? Үзебезнең блогерлар, үзебезнең мондагы кебек биналар, үзебезнең спорт, үзебезнең әйберләр, бөтен нәрсә бар. Бездә татарча булырга тиеш. Әйме, әкрен-әкрен без монда чынлап та зур проектлар ясый алабыз. Чөнки менә карагыз, менә бездә монда зур биналар бар, әйме? Шундый матур фатир, әйме? Без монда гел 100-150-200 кешеләр җыйлабыз, әйме? Һәм һәрберебез нәрсәдер ясаса, без монда Казаннан да күбрәк, Татарстаннан да күбрәк, башка җирләрдән дә күбрәк, зуррак, яхшырак, масштаблырак проектлар җиткерә алабыз. Аңлыйсызмы? Чөнки менә без монда киләбез, әйме? Без килдек, ашадык, анда аралаштык, әйме? Бик яхшы. Бик яхшы зур эш эшләдек. Ансы да зур эш.
Чөнки барыбер монда килү дә татарлар белән аралашу, башкалар белән аралашмау, татарлар белән аралашу ул үзе-үзеннән бик зур эш. Ләкин һәрберебез кичкенә генә әйбер эшләсә дә, татар мөхите, татар җирлеге һәм гомумән татарлар өчен, әйме? Без һәрберебез кичкенә генә әйбер эшләсәк тә, безнең мөхитебез, безнең монда татар җирлеге бик каты үсәчәк. Аңлыйсызмы? Монда Мәскәүдә төрле саннар дип әйтәләр. Кемдер әйтә монда 10 мең татарлар, кемдер әйтә миллион татар, кемдер әйтә 2 миллион. Әллә нәрсә әйтәләр, әйме? Ләкин без күпме генә булмасак та, әйме? Һәрберебезнең эшебез ниндидер өлеш кертергә, ниндидер өлеш кертергә. Хәтта кичкенә генә сторис, әйме? Татарча сториста җибәрсәгез, ул үзе-үзеннән бик зур эш. Аңлыйсызмы? Чөнки менә безнең һәрберебезнең 200 дуслар бар, әйме? 300, 400, 500. Алар татарларны белмиләр. Әйме? Ләкин без сторислар ясыйбыз, әйме? Без төрле шараларга җирибез. Җырлыйбыз, биебез. Төрле әйберләр безнең мөхитне, biz үзебезнең мәдәниятне күрсәтәбез. Һәм башкалар безнең белән танышалар, әйме? Алар Татарстанга баралар. Теге сәяхәткә, туризмга, ниләргә, һәм әкрен безнең мөхитебез үсә. Аңлыйсызмы? Biz монда килдек, biz күпчелегебез, biz акчарлаклар кебек, әйме? Biz үзебезнең тугры, biz үзебезнең ана җиреннән күпчелегебез киттек. Кемдер Пензадан, монда ярты халык, кемдер Башкортстаннан, кемдер Татарстаннан, әйме, башкаларыбыздан. Biz төрле җирләрдән. Мин күп кешеләрне беләм, алар төрле башка илләрдән килә, әйме монда. Ләкин без һәрберебез монда килүебезнең ниндидер зур максаты бар. Без бәлки белмибездер. Хәзер без киләбез, йөрибез, теге әллә инде хезмәтебез юк. Ләкин без бу кашаны белмибез. Иртәгә, 2 көннән, 2 атнадан, 1 елдан бәлки без ниндидер кичкенә генә эш эшләсәк тә, барыбер аннан ниндидер зур файда булачак. Менә шул мөхит турында тагын бераз сөйлисе килә, әйме? Менә Фәрит абый бик зур, Рөстәм абый бик зур рәхмәт. Әйтте, төрле YouTube каналлар бар. Шаралар бар, әйме? Төрле Telegram каналларда бездә һәр атна ниндидер шаралар үткәрелә. Кинолар күрсәтелә, ниләр үткәрелә. Әлбәттә, безнең үзебезнең дә инициатива кирәк. Аңлыйсызмы? Без һәрберебез нәрсәдер уйлап чыгарсак, кемдер мәсәлән нидер проект ясыймы? Башка дусларын чакыра. Кемдер футболкалар сата, кемдер рәсемнәр ясый, кемдер шамаилләр ясый. Кемдер нәрсәдер эшли, һәм без бер-беребезгә гел ярдәм итәргә тиешбез. Без бер-беребезгә ярдәм иткәч, без ниндидер зур бердәмлеккә әвереләбез. Аңлыйсызмы? Без теге таралып беткән татарлар түгел. Без бердәм халык. Һәм без монда китәбез үзебезнең җирлекләрдән. Һәм без монда таралырга тиеш түгел. Аңлыйсызмы? Шыңгыз хан әйтте. Менә бер кашык, әйме, менә бер вилка, гафу итегез, мин аны бөгермен. Менә ул бер. Ул бөгелде, аннан берәсе түгел, әйме? Ләкин алар күбрәк булса, әйме, 4-5 алар менә бөгелми, күрәсез, мин кешсез кеше түгел, бөгелми. Ә берсе бөгелә. Рәхмәт. Әкрен шул мөхитне киңәйтәбез. Быел башланды безнең китап җыеннары дигән проект. Китап җыеннары ул Мәскәүдәге әдәби клуб. Без нинди форматта эшлибез? Без менә дуслар белән, бездә зур чат бар, сылтаманы җибәрермен, шул зур чатка. Без җыелабыз, ниндидер китап сайлыйбыз. Безнең татар әдәбияты ул шул кадәр бай. Шул кадәр шиксез бай. Сез укып кына карагыз, әйме? Ул Тукай гына түгел, ул йөзләгән, меңләгән шундый теге тирән яза торган авторлар, әйме? Һәм без аларның китапларын сайлыйбыз, укыйбыз, аннары шулай ук сезнең кебек тәмле маллар, тәмле ризыклар ашап җыелабыз һәм аралашабыз. Аңлыйсызмы? Мин сезне бөтенлегезне чакырам. Монда бик күп кеше активистлар, бик зур рәхмәт, сез киләсез, гел ярдәм итәсез, ризыклар китерәсез, мин гөрашым. Менә анда бераз үзем китергәнем юк. Менә сезне бөтенлегезне чакырам. Алар атнага китап үткәрелә. Җәй көнендә иншалла булачак. Киләсе елда әкрен без бөтенебез шулай башласа, һәрбер кеше нәрсәдер эшләсә, без монда чынлап та зур проектлар, зур мөхит төзи алабыз, аңлыйсызмы? Хәзер чынлап та мөмкинлекләр заманасы. Хөкүмәт мөмкинлекләр бирә. Теләсәк төрле грантлар бирелә, аңлыйсызмы? Теге теләсәгез, сезнең фикерләрегез булса, килегез. Мин сезгә гел булышырмын. Апаларга, олы абыларга килегез. Мөмкинлекләр бар, аңлыйсызмы? Хәзер төрле проектлар, капиталлар, теге ниләр, акционерлы обществолар көтәләр генә, килегез. Фикерләрегезне кушыгыз, күрсәтегез, алар сезгә булышачаклар. Бәлки сезнең ниндидер теләк бар иде кичкенә вакыттан, мәсәлән, рәсем ясарга, татар мотивлары буенча. Килегез, ясагыз. Менә монда ук аны илеп куйчаклар. Аңлыйсызмы? Менә монда карагыз, күпме урын
күпчелек рәсемнәр теге татарларныкы түгел, татарлар белән бәйле түгел. Бер нәрсә ясасагыз, без сезгә 100% әйтәбез. Аны Фәрит монда куячак, бөтен кеше монда алар янында фотографиялар ясачак. Мин күрәм монда күп кызлар җырларга яраталар. Җырны ясыйсыгыз теләсә, күпчелекнең мин беләм 100% кичкенәдән ниндер теләк бар иде. Җыр сөйләргә, җырларга. Килегез, табырбыз, урынны, акчаны, нәрсәне табырбыз. Главное, килегез, безгә инициативалар кирәк, аңлыйсызмы? Инициативалар булса, халык булачак. Аңлыйсызмы? Менә шундый кыскана сүзем булды. Бик зур рәхмәт. Бик диккать белән тыңладыгыз. Менә хәзер киләсе. İsmim İlyas, 20 yaş, Finans университетта оқимын, Мәскеуден, аталарым Түбән Новгород ЛКНН. Я хотел бы на самом деле продолжить традицию, которую у нас заложил Рустем, которого с нами, к сожалению, нет. У меня для вас 3 вопроса, на самом деле, с которых хотел бы начать. Вот как много людей здесь, нет, по-моему, 4 все-таки. Как много людей здесь слышали, что такое венчурный капитал, венчурные фонды? Вот руку поднимите, пожалуйста. А кто сможет вообще объяснить, что это такое? Окей, уже меньше. Кто здесь подумывает, планирует в будущем создать собственный бизнес? Самый первый этап, когда вы хотите завести бизнес, вам, конечно, нужны деньги. Откуда вы будете брать, скажите мне? Обращусь к ангелу. Не, ангел это второй этап. Инвесторов найти. Окей, ну а кто это будет на самом деле в реальной жизни? Программа, там, фонд развития Москвы. Ну, а вот, скорее всего, в реальной жизни к кому ты пойдешь? Наверное, к тем, кого ты знаешь, твоим друзьям. Ну да. Вот. И тут мы находим такие вот 3 буквы латинские. По-русски будет, конечно же, иначе. Первая это friends, друзья. Вторая family, семья. И третья какой-нибудь есть идеи. Третья это fools, дураки. Вот. И вот как раз Булат, Да. вот как упомянул Булат, вторая стадия, когда уже ваша компания, скажем так, подросла. Зачастую компания, это, конечно, очень громкий термин, потому что даже на 3-м этапе, которым являются венчурные фонды, венчурным капиталистам приходится ездить по другим странам и искать в каких-то забитых просто-напросто подвальных помещениях офисы компаний, в которые они будут инвестировать. Вот. Но это я чуть-чуть вперед побежал, конечно. Ну, такой второй этап, как сказал Булат, это бизнес-ангелы. К сожалению, у нас в стране пока что с бизнес-ангелами туговато, потому что, культура еще не сложилась на самом деле. Какие-нибудь есть идеи какие-нибудь, что это вообще такое, что это за люди? Почему их называют ангелами? Хорошая Они граница. просто в этот проект вкладывается все. Заемный капитал для вас недоступен. Все, что вы можете делать, это давать долю собственности, взамен как раз таки денежные поступления. И бизнес-ангелы настолько они добрые люди, что они никогда не покупают контрольный пакет ваших акций. Просто принцип такой у них. Вот. Дальше ваша компания постепенно развивается, уже производит более-менее адекватный продукт. Приходят венчурные капиталисты, о которых, в принципе, мало кто знает. По сути, это фонды. Вот. То есть люди находят инвесторов, команда управленцев находит инвесторов, инвесторы дают им денег, и вот эти вот самые управленцы очень, на самом деле, активный ресерч проводят, вот, постоянно куда-то ездят. То есть доходит до того, что людям приходится на конференциях каких-то цепляться за разговоры, которые не подслушали. Буквально реальные истории зачастую так происходит. Вот. И, значит, эти люди ищут перспективные команды, то есть талантливых людей, которые при этом строят компании в перспективных секторах, которые там в ближайшие 5-10 лет значительно подрастут. Вот они знакомятся с вами, если вы, конечно, разбираете бизнеса, смотрят, что вы за человек, оценят вашу компанию и затем уже предлагают вам деньги. Но, понятное дело, тут тоже рисков уйма. И всегда помните о том, что они вам и сами деньги дадут под огромный список условий, вот, в которые углубляться, пожалуй, я не буду. Следующий этап какой? Ну, как раз таки полноценные, то есть сначала венчурные, потом уже
Потом же у тебя идут прямые инвестиции. Вот это как раз таки, когда у тебя примерно такой уровень, что у тебя российский олигарх берет, и вот его инвестиционный фонд, управляющая компания, покупает как раз таки уже полноценные, более-менее развившиеся бизнесы, но которые все еще не являются дозревшими окончательно. Вот, соответственно, они вкладываются, покупают контрольный пакет акций, развивают их и потом уже либо продают какому-то другому инвестору, либо производят тот самый последний финальный этап, когда компания уже, по сути, повзрослела окончательно, стала совершеннолетней. Это IPO. Опять же, крайне сложный процесс, который занимает несколько месяцев, который требует огромных усилий, проверки компании, работы с налоговиками, государственной регистрацией и так далее и тому подобное. Вот, и когда уже компания выпускает свои акции на фондовую биржу, и по сути это хэппи-эндинг такой. Вот, люди получили деньги, люди получили еще ряд бонусов, и все. Например, вот у меня друг, у него стартап в области определения смартфоном размера ноги. Это нужно там, если человек дистанционно обувь покупает и не знает, подойдет ему это или нет. И вот он ездил специально в США, и там регистрировал компанию, и под презентацию, то есть вся его компания была презентация на PDF-ке и видеопрезентация, то есть и вот в таком виде вся его компания была оценена в $3,5 миллиона, и он получил инвестиции там под 10% акций компании. То есть потом полгода проработал, потом еще раз привлек следующий раунд инвестиций и так далее. И вот в мире как бы существует там США, Европа и Азия. Как бы России не существует. И если вы будете делать сразу стартап на западный мир, то вы получите больший рынок, больший охват и так далее. То есть Яндекс, у него ничем не хуже продукт, чем у Гугла, но у Яндекса капитализация $7 миллиардов, а у Гугла там больше, чем $1 триллион. Почему так происходит? Потому что у них рынок намного больший. И, если вы на перспективу думаете, то лучше, конечно, делать стартап сразу на западный рынок. Если, конечно, у вас не какой-то специфичный продукт, который только для России будет. Рахмат за предыдущим спикером, за информативную и заряженную речь. Среди нас есть такие инициативные люди, которые готовы выступить, у которых есть определенные знания, у которых есть определенные идеи, которые они следуют. И такой идеей загорелся я. Это идея создания своей линейки одежды, небольшой линейки. Это пробная версия. Как вы видите, на мне футболка Поло, где написано Republic Татарстан и флаг Татарстана. В целом, не самая идеальная версия, но, как видите, вроде неплохо смотрится, неплохо сидит. Почему именно я решил именно это сделать? Во-первых, я что-то подобное хотел купить, но, к сожалению, этого не было на рынке, именно такого подобного пола. И, соответственно, хочу таким образом объединять татар, чтобы люди друг друга узнавали. Допустим, кто-то едет в метро, увидит Republic Татарстан, подошел, познакомился, позвал в штаб, нас еще стало больше, мы стали еще единее и сплоченнее. Потому что много раз ко мне обращались: ты дагестанец, ты там чеченец, кем только не называли меня, честно говоря. Я говорю, нет, и ни разу меня не называли татарином. То есть, мы как бы не особо отличаемся внешне, поэтому нас сложно от других людей отличить. И как раз таки вот эти футболки, они решают, скажем, эту проблему. Сегодня хочу такую мини-спартакиаду устроить для парней. У меня бренд называется Батыр Кием. И хочу определить настоящего батыра. И кто желает поучаствовать прямо сейчас, прямо здесь, нужно будет физически потрудиться. Как раз нагуляем аппетит. Alkışlar dostlar, alkışlar.
поселка Батыра достается Тагеру. Красавчик. Спасибо всем. Сначала кажется, что много людей ты точно не выиграешь, но потом постепенно понимаешь, что только на силе духа, только за счет силы воли. Вот именно вот этот флаг движил мной. Только за счет него я выиграл. Вот что значит настоящий патриотизм. Welcome.